สวัสดีค่ะ Awˬ hkawˇ bvuhˬ jaˇ le naˍ, hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Kaˇ daꞈ-aw laˇ, maˇ heˆ leh awˬ hkawˇ hehˉ jaˇ laˇ, hk'aˬ hk'e le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ hto laˇ hpehꞈ ve mehˍ. Hk'aˬ hk'e le naˍ, maˇ suhˍ yaꞈ puiˉ chi awˬ hkawˇ hehˉ jaˇ e leh aˬ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Choˬ pawˆ pawˆ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ paw htoˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le awˬ hkawˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ paw htoˇ. Teˇ peuˬ chehˇ a nyi shaˍ le awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e le. Hkawˇ teˇ kaˬ laˬ ve law mehˍ, hk'aˬ kaˬ laˬ ve le. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le. Hello, chi teˇ maˬ hoˆ ve aˬ. Hk'aˬ kaˬ laˬ ve le. Choˬ kaꞈ kaꞈ hoˆ peuˬ ve le. Hello. Choˬ kaꞈ kaꞈ hoˆ peuˬ ve le. Hk'aˬ kaˬ laˬ ve le naˍ. Hello. Teˇ hkui sheˍ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ. Yehˇ tuˬ ve caꞈ hk'e caꞈ hk'aˇ chi teˇ g'aˇ lo paˍ haˉ pehˍ jaˇ. Hello. Awˬ hkawˇ daꞈ-aw laˇ, hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le naˍ, yaꞈ puiˉ chi. Hello. Hello, hello, hello. Hello, hello, hello. Hello, หนึ่ง สอง สาม. Awˬ hkawˇ paˍ haˉ tcuhˉ cawˬ ve mehˍ yaꞈ puiˉ haˉ. Hk'aˬ ve aꞈ cha ve naˍ maˇ suhˍ. Chehˇ chehˇ k'o paˍ haˉ cawˬ laˇ k'oˆ ma, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ chi teˇ g'uiˬ kaꞈ le. Oˇ hk'e k'ai leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh aˬ. Ngaˬ geh awˬ cawˬ e naˍ bawˬ meh chiˇ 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 k'ai k'oˆ ma. Hk'e te le naˍ. Teˇ pawˆ toˇ g'a tcuhˇ daꞈ la pawˆ vaˬ le. Hello, teˇ nyi sheh awˬ ngaˬ. Chi kaꞈ maˇ te laˇ le naˍ le. Yaꞈ puiˉ. Yaꞈ k'oˆ yehˬ เสียงจิ้งหรีด hk'e le te leh g'a bvuhˬ gaˇ laˇ ve. Hk'aˬ hk'e laˬ ve naˍ kaꞈ maˇ suhˍ ngaˬ kaꞈ. Teˇ hkui sheˍ meh tcuhˉ nyi shaˍ. Chi kaꞈ chi teˇ hk'aˇ ceh yuˬ yoˬ. Hk'aˬ ve laˬ ve le naˍ maˇ suhˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ heˍ le. Oˇ, awˬ hkawˇ hk'aˬ hk'e k'ai naˍ yaꞈ puiˉ haˉ chi. Htoꞈ ma ve aꞈ chaˇ le naˍ. Gu kaꞈ gu maˇ laˬ laˇ. Hkehˇ la-oˬ laˇ awˬ hkawˇ. Maˇ heˆ mehˍ, yawˇ awˬ hkawˇ teˇ yaꞈ tawˆ chehˇ ve mehˍ yaꞈ puiˉ chi. Hello, kaˇ daꞈ le naˍ. Hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le, hk'aˬ hk'e le. Hello, kaˇ daꞈ le naˍ teˇ pawˆ. Maˇ te laˇ le naˍ. Hk'aˬ hk'e paˇ le, hk'aˬ hk'e le naˍ maˇ suhˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ chi. Hello. Ka toˇ k'o ka daꞈ ve yoˬ. Chi a ma cha le naˍ k'oˆ yehˬ. Hello, hello, hk'a peu-eˬ shaw g'oˆ piˇ nyi shaˍ le. Maˇ heˆ chi yawˇ hk'aˬ hk'e gaˇ le naˍ. Hello, hello, hello. Teˇ pawˆ lehˬ daꞈ laˇ-oˬ le naˍ nyi. Hello, hello. แสดงว่ามันต้องมาที่อื่น Kaˇ lehˬ kaˇ daꞈ ve yoˬ. Hkawˇ hehnˇ jaˇ ve k'oˆ le, a ma te naˍ maˇ suhˍ. Hello, hello. Hello. Hello, hello. Hello. Chi kaꞈ cawˬ nyi le. Hello. Aˬ htoꞈ ma cha naˍ maˇ suhˍ. Aˬ htoꞈ ma cha naˍ maˇ suhˍ. Yaꞈ k'oˆ yaꞈ mvuhˇ haw hkawˇ hehnˇ jaˇ k'oˆ yaꞈ hk'aˬ ve a loꞈ la le naˍ. Ngaˬ kaꞈ a ve mehˍ mvuhˇ haw hkawˇ loꞈ la ve hk'aˬ ve a loꞈ la le naˍ maˇ suhˍ. Hello, hello. Wow. แสดงว่าไม่ใช่ไมค์นี่ละ Hello, chi teˇ maˬ Hello, hello. Hello, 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 hello. Eˇ, chi ve cha ve maˇ heˆ mehˍ. Teˇ yaꞈ yaꞈ laˬ ve mehˍ yaꞈ puiˉ aˉ chi. Hello, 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 hello. Ngaˬ kaꞈ te kaꞈ aˉ poˆ chi ve chi a ma te naˉ suhˍ. Hello, hello, hello. Teˇ nyiˇ shehˆ awˇ ngaˇ. Hello. Comma PR, HQ7ZQIJXW spam 300. Maˇ heˆ. Saꞈ ca hkaˉ bawˆ kuˬ a shaˍ. Hello, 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 hello. Nawˬ meh chaw cuˉ ca nyi laˇ la mehˆ k'oˆ ma chaw te maˇ g'a k'oˆ ma. เสียง a ma te naˍ maˇ suhˍ จิ้งหรีด hk'e le teˇ taw la k'oˆ le. Maˇ te laˇ naˍ maˇ suhˍ le, heh ve awˬ hkawˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ zuhˇ le zuhˇ le zuhˇ le k'ai k'oˆ ma hk'e k'ai naˍ maˇ suhˍ. Hello, hello. Yawˇ microphone chi ve a laˬ ve maˇ heˆ law le ngaˬ na nyi leh. Yawˇ microphone chi ve a laˬ ve maˇ heˆ law le ngaˬ na nyi leh. Nawˬ kaꞈ aˉ hpaw na nyi law le. Teˇ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve เสียงมันแตก มันไปไหนก็ไม่รู้ choˬ na nyi iˉ iˉ k'ai k'oˆ ma. Nawˬ na nyi hteꞈ. Teˇ maˇ g'a k'oˆ chehˇ ve เสียงมันแตก มันไปไหนก็ไม่รู้ choˬ na nyi iˉ iˉ k'ai k'oˆ ma. Nawˬ na nyi hteꞈ. Yawˇ chi ve a laˬ ve maˇ heˆ law k'oˆ hteꞈ. Teˇ maˇ hkawˇ maˇ caꞈ na maˇ luˇ a. Chi hk'oˆ a kaꞈ nyi laˬ ve k'oˆ nyi. มันเข้ากล้องอีกที่หนึ่งอะ ไม่ใช่เข้าอันเนี้ย แล้วก็ปิดกล้อง แล้วก็ทำใหม่กัน เซตใหม่ดู เสียงเข้า เออ มันไม่ได้เข้าผ่านเนี่ย ไมโครโฟนเนี่ย มันเข้าจากที่อื่นอะ กำลังงงว่ามันเข้าจากทางไหน Chi ve a maˇ cha chaw seˆ hk'aˇ ve cha ve heˆ. Yawˇ เสียง loꞈ la ve ไมโครโฟน maˇ hpaw kaꞈ. มันเข้ามาเนี่ย เข้ามาที่กล้อง Hello, hello. เข้าละ แต่เธอต้องปิดเสียงกล้องตรงนั้นน่ะ Hello. Oˇ ha ca hpaw na nyi, oˇ baˬ ca hpaw na nyi choˬ kaꞈ maˇ heˆ. Cawˇ baˬ ve tuˬ la ve k'oˆ chehˇ ve. Nawˬ oˇ baˬ chehˇ leh ca hpaw na nyi k'oˆ ma awˬ hkawˇ hk'aiˍ hk'e ve. Hello, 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 hello. อันนี้เข้าตรงเนี้ย เนี่ย เข้า Chi hk'e k'awꞈ g'awˬ baˬ k'o awˬ haˉ tawˆ-o chaw. Awˬ haˉ tawˆ-o. เซตใหม่ไง ก็บอกให้เธอเปิดแล้วก็ปิดใหม่ ไลฟ์สด k'ai ve awˬ chi suh suh. Hello, hello. เธอเปิด Hello, hello, หนึ่ง สอง สาม Nawˬ k'oˆ hk'e le กล้อง coˇ loꞈ la ve. เราต้องดูที่นี่ใช่ไหม Input กะ อันนี้ output อะ ไม่ใช่ output เธอต้องดูที่ input output ไหม input ก็มา audio input อยู่ไหน นี่ไง ก็ไม่ได้เปิดอะ มาเปิดใช้อันเนี้ย Hello, หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 Teˇ pawˆ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le naˍ. Hello. Hello. หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 Teˇ pawˆ awˬ hkawˇ kaˇ daꞈ-oˬ le naˍ, hk'aˬ hk'e k'ai-oˬ le naˍ. Hello. Kaˇ daꞈ-oˬ leh ni teˇ pawˆ. Nyi hk'e k'awꞈ k'ai k'oˆ ma. เสียงข้างนอก